Omuringo nigwo gumwe, Omusinga yayehanangiriza aba ADF okwehayo omu mikono ya gavumenti okureebeka ngu obusingye bubaasa kugarukaho omu kyanga ekya Rwenzori beitu otaireho n'abantu kukwatanisa ekyakubaasa kureetaho entunguuka. Ende abakini omwori neirwanisa abantu kutsira bakasoka babakongwari base bakola bihagara na bihagara byanu byomere binamukolebwa okubaira betu eyisirieri erikerwa ngesyombeno nibatwala balekera bamasi baote papa si kabarwanisai, they should surrender to the government. Ebyo bikiri aho, Musinga Mumbere nayongyera kwehanangiriza ab'ebyokwerinda okukora ekirikubaasika kyona kureebeka ngu amashomero goona agari omu kyanga ekya Rwenzori hamwe n'emyanya eyehinguririizeho gatunga obukuumi burikumara kureebeka ngu ekyabaire aha ishomero erya Mpondo Rubera Secondary School tikyareka kubaho. Sub central government and security personnel elangirende emyanya kuza amasukuru awali ekomitano ndyakalenda omukiro nomwecungi ekintu kiri ng'eki kirekesesa tubyako ntigaswazayo. Obutumwa bw'Omusinga nibwijaho bwanyima y'okushanga ngu obusingye bubaire bwahweireho omu kyanga ekya Rwenzori. Obwahati najanjaaza engiri y'obusingye, okukwatanisa, okusaasirana, otaireho okuhindura omu nteekateeka kureebeka ngu ekyanga ekya Rwenzori kyabaasa kutunguka. Obu yaabataahire omu ishaza erya Bukonzo West aha irwariro erya Bwera General Hospital hamwe n'eitendekero ry'abashaho erya Bwera School Jobs mama besoma kutsi bakisema bana basamalire kwenda kuka apply for jobs. Clarence Bwambare Mumbahya, ori omwebembezi mukuru w'eirwariro erya Bwera Hospital, yagira ngu abarwaire abarikwija aha irwariro eri ni baingi munonga waabagyeragyeranisa n'abashaho, atyo nikwo kuteerera gavumenti omuranga okukora ekirikubaasika kyona kureebeka ngu eirwariro eri ryatunga abashaho barikumara. The staff that government is supposed to give us. But the staff are too minimal compared to the numbers we are receiving. The numbers are too high. And eventually where they have posted two midwives in a ward, these two midwives can't do much on around five mothers who need to deliver at the same time. So it is a big challenge that we need advocacy, because for me, if you Muringo nigwo gumwe gwiyashoborera ngu eirwariro eri riine obuzibu bw'obutagira ambulensi, omurwaire ku arikuba kubi munonga akarenga aha rurengo rw'eirwariro eri babura oku baramutwara aha irwariro eririkukiraho. General Hospital lacks an ambulance as a major point of concern. And this one, basically, I think people who can give us, who can attest to this are the commanding officer of Rusese, because every other time he's being disturbed to look for an ambulance to come and to carry soldiers who are getting injuries. Makuru aga gashakwa Gerard Muhindo aba Sky TV ag'enshonga muri Kasese.